Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku mih Tumalong Bill ba Buletin Ukas Iban 24 Oktober 2021. Berita malam tu dipunka enggau Menteri Kanan Kerja Raya, Datuk Seri Fadillah Yusof pagi tadi bisi ngambi bagi ba program Pejalai Malaysia Sebilik ba tiga sitak Kunsil Negeri DUN ke di baruh Parlimen Petra Jaya. Menteri Pejalai Malaysia Sebilik Parlimen Petra Jaya berengkah ba DUN Satok, iya nya program begulai enggau Ruang Bilik Malaysia seraya nyuaka bantu peransang pelajar ba Palan Pelajar Tinggi diatur ba Dewan Kampung Kudei Baru Iban. Ba program nya bisi 16 nembiak Melayu enggau Iban nerima bantu peransang pelajar sepenyampau RM3,200. Udah nya sida Fadillah seraban neruska program ngagai DUN Semariang ngabas orang lunggar umur enggau raban nyelai pendiau OKU ba Kampung Semirapat di Semariang. Iya bisi ngelawa lima rumah orang lunggar umur enggau OKU sereta nyuaka bantu belanja enggau barang pemakai. Itu bersama dengan YB Hasidah kita belajar untuk mendampingi orang-orang yang memerlukan bantuan. Macam rumah tu didiami lebih kurang oleh 12 orang, rumah lama dan kita nangga keadaannya agak boleh kata daif. Jadi dia memerlukan bantuan daripada kami orang lah. Jadi kami dua sama-sama turun, setelah kami bincang macam ni cara bersama kami orang nak bantu sidaknya untuk supaya sidaknya ada rumah yang lebih selamat dan selesa untuk didiami. Udah nya Fadillah ke DUN Tupong ungkup program begulai enggau Malaysia Sebilik sereta nyuaka bantu pemakai enggau tulung ngagai peranak ari komuniti Cina, Jawa enggau Bidayuh ba Dewan SUPP Sungai Tengah, Matang. Bisi 30 iku peranak nerima barang pemakai beungkus RM1,800 kelimpah nyerahka bantu kerusi roda, tusu ungkup orang lunggar umur enggau lampin orang tuai ngagai sida ke enda dapat. Berita udah tu, program MyCSR nengah Malaysia Convention and Exhibition Bureau MyCEB dikeandal ulih nyungkak penatai pemisi sereta tikas ekonomi mungkur semua komuniti. Menteri Dagang Temuai Seni Nguman Asal Malaysia MOTAC, Datuk Seri Nancy Shukri madah, Opis Menteri iya nengah MyCEB di baruh program MyCSR Batang Sadong deka nyediaka kereban enggau perengka guna ngaga pastry enggau bakery dikena nambah asil produk raban orang indu ke bedagang ba sitak Batang Sadong. Kenu ku iya, tuju program MyCSR Batang Sadong tu dikena mantu negapka pengelandik raban orang indu enggau sida ke agi biak. Objektifnya adalah objektif program MyCSR ini at Batang Sadong adalah untuk membantu meningkatkan serta memperkasa tahap kemahiran keusahawanan para wanita serta golongan muda agar mereka dapat berdikari dan mempunyai keupayaan kewangan yang stabil melalui projek pengkomersialan memasak atau catering. Iya madah munyi nya maya program MyCSR Batang Sadong nyerumba meeting in Malaysia Sarawak di Sadong Jaya kemari. Iya ke mega Kaban Parlimen Batang Sadong madah MyCSR sebengkah program ke dikemansang dengan MyCEB, siti agensi di baruh MOTAC. Ku iya nya nang sebengkah pelasar ngagai bala delegate program dagang nyengkaum awam besai, baum sereta raban insentif korporat dalam mantu meri penemu sereta sukung wang dikena ngubah tikas sosioekonomi mensia mayuh. Di Kota Samarahan, bisi 51.02 juta ringgit diagih ke Agensi Pemansang Kebun Mit Getah Risda ngambi ke ulih disadung ngagai 114,171 kebun mit getah ba Sarawak. Menteri Pemansang Menua Pesisir, Datuk Seri Mahdzir Khalid madah, belanja ke deka diberi nya nyengkaum program sitak nanam getah, aktiviti ekonomi penabat, pemansang produktiviti enggau agro pemakai. Kenu ku iya, program nanam baru getah diperati ke ulih nerima sambut ari pekebun mit, pengudah bantu nya ditambah ngagai RM14,805 sehektar dibanding tahun sebedau tu iya nya RM13,500 sehektar. Pihak mega ku iya 1,301 hektar pemesai udah mujur ditanam baru enggau getah lalu meri pemaik ngagai 1,504 pekebun mit ba negeri tu. Iya madah munyi nya nengah teks jaku iya ke dibacha Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir 2, Dato Hasbi Habibollah, nyerumba pengawa nyuaka bantu enggau kereban Quick Wins Risda enggau kemas ba Upih Risda Samarahan hari 6. Dato Hasbi Habibollah udah nya bisi nyuaka bantu barang penyiru ngagai 100 iku penerima nyengkaum raban pekebun mit ke napi penanggul ketegal COVID-19. Ia mega bisi nyua ke bantu musim landas BMT tahun 2021 sepenyampau RM29,461,800 lalu penerima bela nerima bantu RM600 siku mungkur 232,319 iku pekebun mit Risda enggau 86,323 iku pekebun mit Kaunsil Industri Getah Sabah LAGS ke kusut penatai pemisi maya musim landas. Bela bisi disuaka ianya kereban quick win kemas baka mesin jahit industri ngagai bala bakih kemas nitih ke dini bisi quick win kemas. Agi ngelansa berita di Kota Samarahan. Kaban Parlimen ya Rubiah Wang bisi nyuaka geran agi belanja ngagai 29 iti Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Bak Sita Asajaya. Pengawal nyuak kegerannya diatur berdewan Tan Sri Dato' Amar Haji Abang Ikhwan Zaini, Upis Pelilih Asajaya ke mega bisi digulu Pegawai Pelilih Asajaya Rais Ahmad. Maya berjaku ba pengawalnya, Rubiah Wang beri terima kasih ngagai bala tuai raban bangsa enggau tuai rumah laban udah berjalai ke tanggung pengawal ke cukup berat nagang pengerekai pandemik COVID-19. Kenu ko ia tajak kes COVID-19 dia tu diperhati nurun, tang mensia mayu nda tau ilap serta patut terus ngasi ke SOP. Rubiah madah perintah besar ngau perintah Sarawak udah berjalai ke tanggung pengawal cukup berat dikena nentuka pengelantang rakyat semampai dijaga. Di bau, Pegung Air Angat Paku dekat nyadi Siti Agi Palan Dagang Temuai, ba pelilihnya pengudah palannya berengkah dibuka ngagai mensia mayu bepun pagila. Berita pasal muka Pegung Air Angat Pakunya dipansut ke Adun Serembu, Miro Simo, maya program beripai ngau berjadi ke Pegung Air Angat Paku di Kampung Sibulung Sarito. Kenu ko ia Pegung Air Angat Pakunya seminanya ajak bisi ba menua Kuching serta udah dikelala kenyau rejeman perintah Brooke Kelia. Ko ia nengah inisiatif di baru projek Transformation Menua Pesisir RTP sepenyampau RM300,000 ungkup pengawal ngemana kepalan Pegung Air Angat Pakunya dia tu nyadi sebagai ari produk industri dagang temuai bak Sita Serembu. Jadi kita di kawasan Serembu ini ya, Dun Serembu, kita tidak kurang daripada 10 produk pelancongan yang boleh kita ketengahkan kepada pengunjung dan pelawat-pelawat yang sudi datang untuk melihat produk yang kita tawarkan. Ya, tidak kurang daripada 10 yang menarik, begitu menarik. Jadi ambil peluang ini, ambil kesempatan ini untuk sekali penduduk masyarakat setempat ya, untuk bersama menggunakan peluang ini mencari pendapatan lebihan. Ya. Sebab itu semua produk-produk pelancongan yang saya develop, yang saya bangunkan, saya gunakan konsep CBT, Community Based Tourism. Nangkan kenya ko ia Pegung Air Angat Paku dekat diserah ngagai Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Sibulung ngambil ke penatai pemisi ari temuai ke datai kia oleh dibagi sidak semenua. Berbak monya Sekretari Kaunsil Pelilih Bau MDB Simon Wong Hong Yong madah raban MDB dekat ngiga agi belanja dikena ngemanah agi palannya dikena ngagak palan barbecue, chalet, palan berjalai kaki ngau palan pakian tukar awak kemayu hagi orang datai kia. Dikenang ujung ke berita, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS seruran berarti ke penghidup raban orang bumai ngau orang berikan bak negeri tu. Adun Tanjung Datu Datuk Amar Jamila Anu madah, perintah udah nyedia ke bantu ngagai sidak lalu sidak patut ngunanya ngau panah. Kenu kuya bisi 828 guni baja lada berungkus RM68,482 udah disadung ngagai 69 iku penerima. Ia madah munyinya maya pengawal kelai nyuak ke bantu baja padi ngau baja sawit serta nyerah ke bantu kerban orang berikan ba upis bertanam bertupik lundo. Udahnya ungkup bantu baja sawit ko ia bisi 2,796 guni baja berungkus RM227,664 disadung ngagai 248 iku penerima. Ungkup bantu kerban dikena berikan bisi 282 iku nerima bantu kerban berungkus RM2,000 lalu penyampau semua tulungnya manggai RM564,000. Berbangunnya mega Adun Tanjung Datu bising lepas ke 5,595 iku anak ikan siakap ba Sungai Batang Kayan Lundo. Naka tu dulu belitin ukasiban bergulai ngaku Matthew Malombil ngau bala kru belitin. Berita kesili agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS, nyengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. 90% penduduk dewasa Malaysia telah menerima dos vaksin lengkap. Tahniah kepada semua penduduk Malaysia yang telah menjalankan tanggungjawab dan juga kepada semua pihak yang terlibat menjayakan usaha ini. Setakat hari ini, lebih 45 juta dos telah diberikan dan lebih daripada 22 juta dos, iaitu 47%, disumbang oleh Protect Health melalui pengamal perubatan swasta dan NGO kesihatan. Protect juga telah menyumbang lebih daripada 2.5 juta dos melalui pelbagai program PPV industri yang melibatkan pelbagai kementerian untuk vaksinasi pekerja sektor ekonomi kritikal. No one is safe until everyone is safe. Protect Health akan terus bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia dan Jabatan Kesihatan Negeri untuk memastikan semua penduduk Malaysia mendapat vaksin. Di Lembah Kelang, kita telah melancarkan program tempahan vaksinasi bagi dewasa yang belum mendapat vaksinasi ataupun terlepas mendapatkan dos kedua. Protect Health akan terus bergerak seluruh negara memastikan semua mendapat vaksin. Untuk vaksinasi remaja atau PIK remaja pula, pemberian vaksin diberikan di fasiliti kesihatan swasta ataupun di jangkau luar outreach sekolah ataupun di PPV integrasi yang masih beroperasi. Bergerak ke hadapan, program tempahan vaksinasi akan terus ditambah baik dan pengamal perubatan swasta akan terus dilibatkan dalam pemberian vaksin kepada dewasa, remaja ataupun booster dose. Perjuangan kita belum tamat. Amalkan TRIS. Test, Report, Isolate, Inform, Seek. Self-aware. Usaha ini perlu penglibatan semua penduduk Malaysia. Sama ada kita gagal bersama atau kita menang bersama. Lindung diri, lindung semua.